Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Partii Naleraq Inatsisartunut isertitaqalaavissortussatut Inuit Ataqatigiillu partiini annersanngortussatut KNR-ip suliakkiissutaanik Epinionip inuit isumaannit paasiniaanerat naapertorlugu tamanna erserpoq. Tamannali allanngoriaannaavoq. Uani takusinnaavarput qinersisartut qulingiluaagaangata arfinillit partii sorleq qinissanerlugu suli aalajanginngikkaat. Nalornisut qinersinermi aalajangiisuulluinnarsinnaapput nalornisummi arlallit, tassa ukua aappaluttumiittut takuneqarsinnaasut partiimut ataatsimut piukkussaqarnerpaapput. Qinersisartulli 15 procentii aalajangiussaqanngillat. Ingerlaqqeriarutta aappaluttumi ukunani takuneqarsinnaapput qinersinermi kingullermi inerniliussat. Qorsunnilu qanittukkut misissuinermi inerniliussaallutik. Hans Enoksen aamma Partii Naleraq qinersisuni 15 procentinit taaguunneqassangatinneqarput, tassani Siumup qinersisai annertungaatsiartumik qinersisigissallugit. Siumut qinersisaasa 10 procentii annaassagai misissuinermi takuneqarsinnaavoq. Inuit Ataqatigiit siuarialaarlutik qinersisai 37 procentinngussangatinneqarput, siuariarnerli nalorninartoqarsinnaasutut nalilerneqarpoq. Atassut Inatsisartunut issiatitatik marluk attatiinnarnissaannut ilungersortariaqassapput. Partii Inuit Inatsisartunut ilaasortaatitaqarunnaassapput isertitaqarnissamullu sukataartariaqassallutik. Demokraatilli qinersinermi angusaqarluarnissaat naatsorsuutigineqarsinnaavoq, marlunnimmi isertitaqarsinnaanerat naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Apeqqutaalluinnarpoq ukua eqqartukkat suussanersut. Massakkut nunatta aningaasaqarnera annertoorujussuarmik eqqartorneqarpoq, taava suliffissaaleqineq eqqartorneqarpoq, inuillu qinersisartut aamma taanna soqutigalugu pivaat. Arlaatigut tassuuna nutaarsiassanik imaluunniit aaqqiissutissanik toqqaannartumik saqqummiussasinnaaguni partiit arlaat assiliaq una massakkut ullumikkut atuuttoq allanngortissinnaassavaa aatsaat. Naak Inuit Ataqatigiit partiini annersanngortussatut Epinionip inuit isumaannit misissuisitsinerata ersersikkaluaraa, taamaattoq Inuit Ataqatigiit siuariartorsimagaluarnini annaasimagaa politikkikkut naliliisartup maluginiarpaa. Inuit Ataqatigiinnut qinerserusuttut ikiliartortut misissuititsinerit takutippaat. De første meningsmålinger, der skete, Inuit isumaannit misissuisitsinerit siulliit siulittuutigigaluarpaat 44 procentinit qinerneqassasut. Qaammatillu uuma siuliani 42 procentinngorpoq. Taama tassa massakkut 36 procentimut appariarluni. Siuariartupiloorsimagaluarnertik tassa annaasimavaat. Inuit Ataqatigiilli siulittaasuat qinersinissamut isumalluarpoq. Ukua misissuinerit isumasiuinerinnaapput, aamma takusinnaavarput innuttaasorpassuit, qinersisartorpassuit suli isummersimanatik aamma nalunaarsimasut. Taakkulu tassaapput soorunami ulluni kingullerni qinersinissap tungaanut aalajangertussaasut kikkut qinissanerlugit, taamaammat uanga isumalluarpunga. Uani takusinnaavarput siorna Inatsisartunut qinersinermi qinersisut 34,7 procentii Inuit Ataqatigiinnut qinersisimasut. Inuit isumaannit paasiniaalluni misissuititsinermi nutaarluinnarmi 36,9 procentinit qinerneqarnissaat naatsorsuutigineqarluni. Taamaalilluni Inatsisartunut qinersinermi ilumut Inuit Ataqatigiit siuariassanersut nalorninarallarpoq. Tunngavilersuilluartorujussuupput, kisianni nassuiaataat, tunngavilersuutaat taakku ilaatigut paasiuminaassinnaasarput ajoraluartumik. Taava inuppassuit ilaatigut aamma paasinngitsoortarsimassavaat qularnanngilaq. Una inunnguaq oqaatigisaa soorlu una iluatsippallaanngitsoq, Inuit Ataqatigiinni pissutaagunarpoq oqallisigisaat Imaluunniit abstraktiugami imaappoq, soorlu aningaasaqarnermut tunngasuupput. Aningaasarliortutut ingerlavugut, sipaartariaqarpugut. Aningaasaqarnermut politikkerineqartup nassuiarnera IA-mit pikkoriffigineqarnerusinnaasoq siulittaasup nassuerutigaa. Nassuiaruminaassinnaasarput ila ingammik piffissakilluni, qineqqusaarnerni takusinnaavarput qanoq piffissakilliortigisarnersugut, apersuisoqaraangat. Kisianni tassa taanna soorunami pikkoriffiginerussavarput, taannaavorlu aamma ulluni kingullerni qinersinissap tungaanut samminiagarput aammalu erseqqissaaviginiagarput. Isumasiuinermi nunatsinni innuttaasut 731 nalaatsornerinnakkut apersorneqarnerinik toqqammaveqarpoq. Apersuisut marluinnik oqaaseqartuupput apersorneqartullu kalaallisut danskisulluunniit akissuteqarnissaminnut periarfissinneqarlutik. Kisitsisitigut paasissutissat nangaanartoqassusiat 3,6 procentiuvoq. Thule ApS-mut atatillu danskit Amerikamiullu illersornissamut isumaqatigiissutaannut isumaqatigiissut qanoq tulluartiginersoq qallunaat nunanut allanut ministerita Martin Lidegaardip ilaatigut decembarip tallimaani nassuiaateqarfigisussanngorpaa. IA-meersoq Johan Lund Olsen qallunaat politikkeriannit arlalinnit taperserneqarluni isumasioqatigiinnissamut aggersaanerata kingorna tamanna pisussanngorpoq. Taavalu nunatta aningaasaqarneranut naalakkersuisunngortussat nunatta aningaasaqarnera sallerpaajutillugu suliarissagaat aammali aaqqiivigineqarsinnaasoq lektori Lise Lyck naliliivoq. Naalakkersuisunngortussat kikkuussanersut suli nalunarallarpoq. Piukkoortulli arlaqalereerput. Naalakkersuinikkut ingerlatsisariaqarpugut. Politikkikkut aqqutissiuusisariaqarpugut. Taava aningaasarsiornerput kivissaqqaarparput. Kivitassarpassuaqarporlumi. Nunatta aningaasatigut naammassisaasa tamakkiisut nalingi siorna 2013-imi 1,9 procentimik appariarpoq. Ukiullu siuliani 2012-imi 0,3 procentimik aamma appariarluni. Det er jo faktisk en kæmpe opgave, der Kalaallit politikeriisa suliassaat taamaalilluni annertoorujussuusussaassaaq. Nunap aningaasatigut naammassisaasa tamakkiisut nalingi appariartortillugit inuussutissarsiutit atugarissaarnermullu ineriartortitsineq eqqugaasarput. Ilaatigut inuussutissarsiutinut nunanit allanit aningaasaleerusussuseq millisarpoq. Sulisartullu aningaasarsiatigut qaffaaffigineqarnissaat naatsorsuutigineqarsinnaajunnaartarluni. Det betyder, at der bliver mindre Innuttaasunut tunniussinnaasat minnerulertarput, saniatigut sipaartoqarnissaa annertunerusumik pisariaqartinneqalertarpoq. Aningaasarsiornikkut siuariartussagutta aqqutissat assigiinngitsut Lise Lyckip politikerinut siunnersuutigai. Hvis man i den økonomiske politik viser en vilje, Nunami aningaasatigut politikerineqartumi inuussutissarsiornikkut piorsaarusussuseqarnermut piumassuseqarneq takutinneqartariaqarpoq, taamaalilluni nunat allanit suliffeqarfinnut pilerinarnerulersinneqassalluni. Inuussutissarsiutinut aningaasaliinissaq pisariaqartinneqarpoq. En mere aktiv erhvervspolitik. Tassa inuussutissarsiutinut politikki eqeersimaarfiusariaqarpoq. Inuussutissarsiutinut siunissaqarsorisanut aningaasaliisoqartariaqarluni. Aningaasallu landskassemiit aniasut nalilersuiffigineqartariaqarput. Det, man skal ind og kigge på, det er jo Aningaasartuutit pisariaqanngitsut nassaarineqartariaqarput, peerneqarsinnaanersut imaluunniit annikillisarneqarsinnaanersut aningaasallu taakku siunissamut isumalluutaasinnaasumut piorsaaqataasinnaassammata. Qaleralinniat tamarmik immikkut ukiumut pisassinneqartalernissaat KNAPK-p inassutaat aalisartukillisaanermik qaleralinniat ilaannit nalilerneqarpoq. Sinerissap qanittuani qaleralinniarneq pillugu politikkip allanngortinneqarnissaa siunertaralugu KNAPK-miit siunnersuutigineqarpoq qaleralinniat tamarmik immikkut pisassinneqartalernissaat anguniarneqassasoq. Tamannali aalisartut ilaannit akuersaarneqanngilaq ukiumut pisassiissutigineqartartut aalisartut amerlassusaannut naleqqutinngimmata. Taamaalilluni aalisartukillisaaneq Malunnanngitsumik nanginneqaannartussaammat taanna akuerinngilarput akueriumanngisaannassallugulu. Allalli siunertamut akuersaarnerupput sulili misissugassaqarnerarlugu. Suli ilaatigut kvotetaarumanngitsoqarpoq. Ilaatigut kvotetaarumasoqarpoq. Misissugassaqarpoq arlalinnik pisassiissutit tassani tunngaviusumi inissilluarneqarnissaat soorunami pingaaruteqarpoq. Umiatsiaararsortunut qaleralittassiissutinik isaasalerlugu paggatassiissuteqartarneq aalisartut piniartullu kattuffianniit atorsinnaanngitsutut nalilerneqarluni matumani aaqqiivigineqarusuppoq. Aalisartut taamannak nunguussaalertutullusooq pitillugit paggatsitsisarneq taanna aalisartitseriaaseq oqaatigilluaannarlugu atorsinnaanngilaq. Kattuffimmiillu aamma atorsinnaanngitsutut tikkuarneqarpoq piffissap ilaannaani qaleralipparujussuarnik tulaassuerujussuartarneq. Paggatsitsinerup kingunerisaanik qaleralipparujussuit piffissami sivikitsuaqqami ilaatigut annertoorujussuarmik tulaassuunneqartarput naak siaarneqarnerulaarsinnaagaluartut immaqa aaqqissuussaanerusumik aalisartitsineq ingerlanneqarmat. Tassaluunniit taanna aaqqissuukkusukkipput. Qalerallilli ikiliartorsorineqanngimmata umiatsiaararsortunut pisassiissutigineqartartut killilersuinnginnerunissaat aalisartut ilaannit kissaatigineqarneruvoq. Killeqannginnerusumik aalisarsinnaaneq angorusupparput pissutigalugu qalerallit nalunngilagut amerliartortut ukiuni kingullerni. Aalajangersimasumillu qaleralittassiisoqartalernissaanut isummat assigiinnginneri kattuffimmiit siulittaasup ilisimalluarpaa taamaattumillu siunissaq eqqarsaatigalugu oqaloqatigiissutigineqarnissaat ujartorlugu. Ajorneraannarsinnaanngilagut, oqaluuserisariaqarpagut, assigiinngitsunik isumaqarpugut, kisianni isummagut naapitinniartariaqarpagut. Suliffissarsiorlutik nalunaarsimasut oktobarip qaammataani 144-nik ikileriarsimasut Naatsorsueqqissaartarfimmit nalunaarsorneqarsimapput. Suliffissaaleqisut siorna oktobarip qaammataani 3422-riarlutik ukioq manna 3278-inngorsimapput, tassa angutit arnanit sanilliullugit suliffissaaleqinerpaallutik. Taavalu tusagassiortut silarsuaannut. Qineqqusaartoqaleruttorpoq tusagassiortullu ilaatigut partiilersortuunerarlugit nalilerneqartarput. Isornartorsiorpalaartumillu apersuisoqartillugu apeqquseeqqajaasoqartarluni. Atagu paasinnialaariarta. Isiginnaartuinnartut inissittaqattaarpagut. Qineqqusaartoqaleruttorpoq. Qanoq iliornikkut, Hans Enoksen, qanoq iliornikkut? Qineqqusaartup pikkusilluni oqaluleruttornerata kipisinneqartarnera inuppassuarnit paasiuminaatsinneqarpoq. Sooruna qalleraasoq? Usukkiaq taanna paasiuminaappoq, uani imaassinnaavoq nalliasoqarnerani imaluunniit tusagassiortup taassuma anguniakkani angorusullugu imaassinnaavoq taanna anguniagarisimagaq. Naluara immaqa nammineq isummatik aamma atorlugu kisianni sammisaq tikinneqarumaneq ajorpoq. Annerusumik tikinneqaleraangallu itisilerneqarluni tassani aqutsisut unitsitsisarpoq. Tassa massakkut ingerlaannavissua. Sinnaanngillat, nerineqanngikkuni, qasuersaarluarneqanngikkuni. Tamanna pillugu tusagassiortut uparuartorneqartuarsinnarput. Ingammik qineqqusaarnerup nalaani Facebookikkut uparuartuinerit imaaginnavittarput. Taamaammat tupinnanngitsumik tusagassiortorpassuit ajoraneqartuartarput. Aamma uanga nammineerlunga aamma taanna tusagassiortunik ajorunnittarnera ilaatigut takkuttarpoq. Tusagassiortulli taamatut suleriaaseqarnera pissusissamisoorpoq. Men jeg tror bare, det er rigtig vigtigt at sige, at når journalisterne afbryder, Pingaaruteqarpoq oqaatigissallugu tusagassiortoq apersukkaminik nipangersitsiguni, tassa pissutaavoq inuiaqatigiit sinnerlugit apeqqutini akitikkusukkamigit. Aamma tusagassiortut isornartorsiuillutik apersuisussaapput. Tusagassiortup taamatut suleriaaseqarnera assigiinngitsorpassuarnik nalilerneqartarpoq, soorlu partiimut attuumassuteqartinneqartarluni. Tamatta ilisimaarillualeraarnikuuarput tusagassiuutit Inuit Ataqatigiinnut attuumaniartigisut. En politiker eller en seer siger, "Ah, men du er også bare IA, eller du er også bare siumutter." Så kan jeg bare Assersuutigalugu politikereq isiginnaartortorluunniit ima oqassagaluarpat, IA-ginnaavutit imaluunniit Siumukkormiuinnaavutit, taava oqaannarsinnaavunga taamaattoqanngilaq, tassami tusagassiortut tusagassiornermik inuuniuteqartuupput. Assigiinnarpaa nakorsap qinerusutani immikkut pisuuguniuk, taamaattoqanngilarli atorfimminnut pikkorissuugamik. Tusagassiortup sumiluunniit pissaanerup sisamaat tigummivaat. Politikerit suliassatik eqqortumik suliarineraat tusagassiortut nakkutigisussaavaat. Akerlianillu tusagassiortut nakkutigineqarnerat aamma pissusissamisoorpoq. Altså, jeg synes, det er godt, at publikum er vågne. Isiginnaartut tusarnaartullu eqqummaarinneri uanga nuannaraara. Tassami taakkuupput tusagassiortoq pissusissaminik ingerlatsinersoq nakkutiginnittussat. Aamma Facebook aqqutigalugu KNR asuliinnarnerarlugu assinganilluunniit akerliunerarlutik akerliussutsimik takutitsissagaluarpata. Tamanna ajoriffissaqartinngilara una pissutaalluni. Oqallinneq aallartittarmat. Ilami politikerit tusagassiortullu annertuumik akisussaaffeqartuupput. Taamaattumik taakku tamarmik nakkutigineqarneri ajunngilluinnartuulluni. Tusagassiuinermut sulisut peqatigiiffianni siulittaasoq Maria Simonsen tamassa. Massakkut qineqqusaartoqaleruttorpoq. Tusagassiortut sakkortuallaartarpat? Apeqqutaavoq siutisuut tusaanersut. Ilaasa sakkortugisinnaavaat, ilaasa aamma iluarisarpaat. Kisianni tassa ila apersuinermi taamatut inuit oqaluinnaleraangatta unitsittariaqartarnerat ila pisariaqartarpoq. Kisianni periaatsit ilaasa torrallannerusarpaat, ilaasa torrallannginnerusarpaat, taanna unitsitsineq. Tusarnaartunut aamma ilaanni quianaassinnaasarpoq. Kisianni siunertaqarpoq ila apeqqutip akineqarnissaa. Tusagassiortup tassa suliassaa, isumagisassaa apeqqutigineqartup erseqqissumik akineqarnissaa. Taamaattumik ujarterisoqarpallaaleraangat soorunami unitsillugu, tassunga apeqqummi akisinissaa anguniarlugu apereqqittariaqartarpaa. Ilaatigut aamma oqaatigineqartarpoq soorlu politikerit oqalunnissaminnulluunniit periarfissaqartinneqarneq ajortut. Tamatumunnga illit qanoq oqarusuppit? Immaqa politikerit oqarsinnaatitaanerpaappat nunatsinni tusagassiuutini tusaaneqarlutillu takuneqartartuni. Periarfissaqartorujussuupput. Kisianni qinikkat politikkimillu suliaqartut, qineqqusaartullumi ila. Immaqa avaqqutaarellaqqittartorujussuupput erseqqippallaartunik ilaanni oqarusunnut ajoramik. Aamma immaqa oqaatsitik kingorna utertitsiffigineqaqinagamik oqaatsiminnik, mianersortarput erseqqippallaanik, oqarusunnatik imaluunniit neriorsuerusunnatik. Tamanna tupinnanngilaq. Kisianni illuatungaatigut tusagassiortup tusarnaartut qinersisartut sinnerlugit apeqqutip erseqqissumik akineqarnissaa ujartorlugu, anguniarlugu apereqqittariaqartarpoq unitsitsillunilu. Akiumanngikkuni akissanngilaa, kisianni tusagassiortup pisussaaffigivaa apereqqissalluni, imaluunniit unitsissallugu. Taava pisariaqartarpoq taamaalilluni apereqqinnissaq iluamik akissuteqartoqarnissaa anguniarlugu. Tassa taanna pingaarnerpaavoq aallakaatitani suniluunniit suliani tusagassiortutut. Uaguugatta imaattoq. Isiginnaartut, tusarnaartullu sinnerlugit aperisussat. Tamarsuarmimmi aggerlutik aperiartorsinnaanngillat. Tassa tusagassiortut taakkuupput. Naalaartut innuttaasullu sinnerlugit apeqqutinik apuussisussat. Tusagassiortut inuttut isumaat ersarittarpallaarpa? Taanna uanga akisinnaanngilara ersarittarpallaarnersoq. Kisianni nalunngiinnarpara. Ila uani aamma ilanngutassiami oqaatigineqartutut. Soorlu Inuit Ataqatigiiunerarneqartarput imaluunniit ilaa Siumut. Apeqqutaalluni kikkut naalakkersuisuunersut. Inuit Ataqatigiit naalakkersuisuugallarmat tusagassiortut aamma Siumuunerarneqarput illuatungiliuttut ilaa isumaat ingerlateqqittarmatigit. Tassa taamaattarpoq, ilaa illuatungiliulluni imaluunniit apeqqusiilluni paasiniaaneq tusagassiortut suliassarigamikku. Ukua oqaasii maleruaannarneri kisianni illuatungaa paasiniartussaagamikku. Taava politikkip iluani illuatungiliuttut tassa taakkuusarput illuatungaani ilaa paasiniaasoq. Aamma aviisiliortut taamaakkamik. Taamaattumik soorlu arsaaffittut isigigutsigu arsaaffiup illuatungaani soorlu naligiittarpoq tassuuna. Kisianni soorunami illuatungiliuttuninngaanniit tusagassiortut allat pisussaaffeqarput suliffigigamikku aamma suleriaatsini pisussaaffeqarami aalajangersimasoq. Maria Simonsen, qujanaq aggersinnaagavit. Illillu. Allamullu. Qeqertarsuatsiaat eqqaanni aappaluttumik rubinisiorfissaq sanaartorfiuleruttorpoq, nunaqavissut maanna 20-t missaanniittut sulisorineqarlutik. Takusarnissaanullu qaaqquneqarpugut. Aappaluttumut angalanissamut piareersarput. Rubinisiortussallu True North Gemsip qulimiguullit marluk ullumimut attartorpai. Nuumminngaanniit aallarani 140 kilometer missaa toqqaannarlugu. Oscar Golf Uniform, starting up for Rubin Mine. Nuummiillu aallaannaqaagut. Aappaluttumi sanaartorneq massakkumut sumut killissimanersoq tusagassiorfiit takuniassammassuk. Rubinisiorneq aasap naalernerani aallartissinnaanissaa neriuutigineqarpoq. Naatsorsuutigineqarlunilu ukiut qulingiluat aatsitassarsiortoqarsinnaassasoq. Aallaannarlutali uterpugut. Tassa silarluinnaavikkami nittaallunilu anorlerluni taava ukulu helikopterit atugassagut mikisuaraallutik taava kinguaattooqattaarujoorluta aallanngitsuinnarpugut. Det er selvfølgelig ærgerligt. Vi havde glædet os til at komme ud. Soorunami ukkuaqaanga. Qilanaarisimagaluaqaarpummi taakani suliagut takutinnissaat. Aappaluttumut apissinngitsooratta True North Gemsip allaffianut apissiinnarpugut. Tassa assiliortitsinikuugatta taajissuma assinganik. Taava takuneqarsinnaalluni 3D-nngorlugu. Aappaluttumi talittarfiliortoqarlunilu aqqusinniortoqarpoq. Der bliver forventeligt ansat flere. Sanaartortaqarneralerpat amerlanerusunik atorfinitsitsinissaq naatsorsuutigaarput. Taakkulu aamma nunaqavissuussapput. Lokale. Taava maani talittarfiliortoqarpoq. Maanngaanniit talittarfimminngaanniit aqqusinniortoqarpoq uunga tammaarfiup tungaanut, imaluunniit najugaqarfissap tungaanut. Taava massakkut tassa 2,5 kilometerimik aqqusiniooreerput talittarfimminngaanniit, taavalu najugaqarfimminngaanniit 1 kilometeri. Taava aqqusineq manna tamaavimmik katillugu 8 kilometeriusussaavoq. Maanilu upernaaq ilanngullugu makku assigiinngitsut takusinnaasasi sanaartorneqassapput. Aasarpallu. Så hvis alt går efter planen, Pilersaarut malillugu ingerlassagutta, taava neriuutigaarput ukiassariartulernerani misiliutaasumik aatsitassarsiulersinnaassalluta. Taava qanoq ingerlanersoq apeqqutaalluni aatsitassarsiuinneq aappaagu kingusinnerusukkut ingerlatsilersinnaassallutigu. Aappaluttumi sulisut siulliit juunip aallaqqaataata tungaanut atorfinitsinneqarput. Aatsitassap piiarneqartup uranitaqanngilluinnarnissaa pillugu innuttaasut taasitinneqarnissaannik aatsitassallu annissorneqartup akileraarusersorneqarnissaanik qineqqusaaruteqarneq aningaasaliiniartunut qulalersitsisinnaasoq GME-mi siulersuisuni siulittaasoq isumaqarpoq. Taasititsiniarneq aningaasaleeqataaniartunut qulalersitsissangatinneqarpoq. In a simple sense, it brings about a, you know, a heightened level of uncertainty. Taasititsisoqassappat tamanna qularnermik kinguneqassaaq, qularneq aarlerinermik kinguneqassaaq, aarlerinerlu aningaasaleerusunnermut akornutaasinnaalluni. Piumasaqaatilli ersarinnerulerniassammata innuttaasut taasitinneqassappata piaartumik taasititsisoqartariaqaraluarpoq. Allannguisoqaqattaarnera soorlu aamma royaltymik akiliisoqartalertussaanera aningaasalersueqataaniartunut aamma qulalersitsisinnaanerarneqarpoq. We try and work with the authorities where we can. Periarfissaqartilluta oqartussat suleqatiginiarsaraagut, allannguisaqattaarnerilli tamatumunnga oqilisaataanngillat. Aatsitassat pillugit nunatta politikkikkut allannguisaqattaarnera qineqqusaarnermilu qineqqusaarutaanera kingunerlussinnaasorineqaraluartoq GME, Greenland Minerals and Energy, suli isumalluarpoq. I think to many people in the outside world, Kuannersuit pillugit pilersaarut Kalaallit Nunaata nunarsuarmi sunniuteqaatigissagaa nunani allamiorpassuit isumaqarput. Aatsitassammi qaqutigoortut annertoorujussuit piiarneqarsinnaanerat assigiinngissutaasutut isigineqarpoq. So you've got your main revenue stream being rare earth metals. Aatsitassat qaqutigoortut isertitsissutaasinnaanerpaajupput, taakkualu saniatigut zinki uranilu annertuumik pingaaruteqartut ilanngullugit piiarneqartariaqassapput. Taakkualu nunarsuatsinni niuernikkut unammilliutaasinnaalluarput. Kuannersuarni pilersaarut imminut akilersinnaassappat uranip pissutaaqataasussaassammat GME-p isertuutinngilaa. Innuttaasullu amerlanerit uranimik akulimmik aatsitassarsiornissaq qinersinermikkut itigartissappassuk Kuannersuarni pilersaarut unitsivissorneqarsinnaasoq qularutigineqanngilaq. GME upernaap ingerlanerani qinnuteqaateqassalluni pilersaaruteqarpoq. Qungujunnartumullu NAIP-ermiut tusaamasanngoraluinnartut ukiunik 55-inngortorsiuinertik malunnartinniarlugu isiginnaartitsiniarlutik piareersartut ornippagut. Isiginnaartitsinissaminnut sungiusarput. Massa. Tina Turner. NAIP-miuaqqallu aliikkusersuinerminni aamma muusikkuusaartut isiginnaagassiallu ilaanni Amerikamiut tikeraartut takutinneqassapput. Amerikamiunut tikisitsisussaagatta taavalu gospelilerluta. Taakkua iluanni ilisarnaatigilluinnaramiuk Tina Turnerip. Taanna aallarniutigissallugu. Annelise Qaik. Meeqqat NAIP-mi takutitsissutillu isiginnaartitsisartut takutitsinissaminnut sungiusartut meeqqallu isiginnaartitsigaangamik alulerineqarluartarput. Nalunngilara isiginnaariat meeqqat nuannarisaraat kalattuuleraangamik, arfineq-marlunut ukiullit soorlu kalattoortut saqisaartut akulikitsoortullu nuannarineqarluartarput. NAIP ukiut 55 matuma pilersinneqarpoq. Uagut qinersisoqartumik isumalluarfiginnguaqaagut ilaanni. Qangaaniillimi isiginnaartitsisarneq soqutigineqarluarpoq. Ajunngitsumik aallartikkaluarput. Sapaatip akunnera naaginnartut imminnut saassulluni aallartipput. NAIP ukiuni 55-ini qanga maannalu taamaalilluni isiginnaartitsissutigineqartussanngorpoq. Alianaavipput, Qanoruumiit taakkuupput nutaarsiassaatigut, ajunnginniarisi.